Ni kongdang salem ajak dangi abener. Yangi Khrista nung temeimba sanüker, aser yangi külem amangba purtem, tanü nung iba tebur tajung ni kongdang Tsüngrem nem tetushi, tekülem aser tenüngsang agütsütsü asoshi, yangi Tsüngremer kilembo ki kuinaka aidagi mena lir. Ano iba denji külemi online ajanga, internet, YouTube tapu balala ajanga, pei kidang kija aser kibong külem arogo purtem iba sentong nung tendagi, tamasa ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener, aser tanü nung iba sentep sentong nung asenok ajak temoatsü angutsü asoshi, asenok ajaki sarasadema menatati ta tamasa menden tenüng nungi ayongzüka atar. Asenoki iba tekülem sentep tenzüka asenok ajaki shilem agia ken ka tendi, ken züngdangba 359, 359, lapok rabangla asenok ajaki noktaker külemi shilem agia iba ya tendi. ajak amentsü. Ni asenok den laishiba ka yamai züngner. Tenüngsang Ken 57. Kü dang aojiang, O Tsüngrem, kü dang aojiang. Kechiaser ni nedak jenoker, item lendong mesü tashi, ni ne tashikang akümbok nung jenokdi. Tang mapang nung, iba tekülem sentong temoatsü mishitsü ka sarasademtsü asoshi, Onela Tsükjemla dang asüngdanger. Sarasademdi, temeim agi sünga aliba tiyanglur takoksang Tsüngrem, iba nikongtsütsü mapang tajung nedak amangba pur shia nem nai moatsür, nai meimba, nai ajungba, nai kümzükba indang, ne nem tenüngsang agütsütsü, onok khuret ne dang ashitsü, onok tebilemtsü khuret ajak ne nem tokzüka iba temeshi kidang toksür aotsü asoshi, Tanela Temeshi o agi onok sünga kümer külen, Tanela nung moshia iba temeshi kidang nungi aotsü asoshi, tiyongyaba tulu nung amangba pur koi nangka iba temeshi kidangi aidaktsüogo, onok longjemer na külemtsü tenzükdang, Tsüngrem ne tatemba nüngdaker ni, na tatemba melirabangla item ajak ya amajokago. Kentemba ola, laiyongba ola, sarasademba sayusengiba ola ya, ne tsüngdang telaktsütsü mapang ka dang akümtsü ta asüba anogo mapang agi tonga arur. Iba mapang ka nung onok tanela nung oba nedak jenoka, yipru mopung arudang, onok jenokdakji Yisu na dang, chichiba tekümzükerji Yisu na dang ta, onoki jangja metet nungdang, kechi tia jenjang arudir aruaka, kechi tia nung lidir liaka, timtem dang tepela konang nungsang ajak nung ne telongjema, ya ajak alima nung alir, anungji item ajak ya onoki ajangden nungang, onok asoshi tamangtir, nükla tajungji ngutettsü, Kibuba Yisu, nai onok nisung shia den, iba ken, iba temeshi ola ajanga nai onok den jembiang, timtema kar dang aruagi na nungi taneptsü angutsü lira, Tsüngrem nai parnok daka kongshia yimli bilema taneptsü agüjangma, shisa pulu khuret bener lira nai item nunga anisüngzük tesünep agüjang, ne kangki tongdak rangloker, ne sentitsü agi onok alangzüka ni ta. Ibaji nükla nung yur, onoki nedak amanger asünung, onok pei tamang yari iba temeshi kidang nungi temoatsü ngur aotsü Tanela Temeshi onok semdangang. Onok moajang ni Kibuba Yisu, sentong nung ataji alir ajaki, ne tsüngdang sarasadema renema lir item ajakji ka nungi ka kiaodang, oba ne tatemba nüngdaker ne tetembiba akiner, mena alirtem onok ya tanela nung item otem, aser item mapatem ajak agizüka, tanela nung onok temoatsü anguba mapang asütsü. Iba temeshi kidang nungi onok ka danga temoatsü mungi maotsü. Tanela Temeshi tatemba onok madak tenang ni ta ne dang sarasademer. Oba na ajak dang aojisang Tsüngrem ako. Tulur tilar sensaker takar mabendangba Tsüngrem ako. Ajak dang sako meimba Tsüngrem ako. Iba Tsüngrem dak onoki amanger ako. Anungji onok kechi tia jenjang nung lirji liaka, iba tia jenjang ajak nung Tsüngrem na kibur nedak asükoker onok yipru mapang ajunga nung nedak jenokba Yisu na tekümzüker Tsüngrema ta onoki jangja metettsü asoshi, taonung nungi tenzüker onoki maparem balala inyaka aodang, Tanela Temeshi tatemba onok nisung shia madak sendanga moajang ni ta, iba sentong tenzüker metembang tashi, Yisu dak apu nung dang iba khuret ajak bendanga yuja, na nungi tejembiba tanükba agi na sarasademer, oba item ajak nung ne mulungsang. Amen. Tang iba mapang nung asen fellowship Child Education Ministry tesayurtemi Tsüngrem tenüngsang ken ka tentsü asoshi mapang lapoktsür. dang pelar. Ken tajung agi telok ayongzük nung, tang asenoki yongya taba mapang jagi arudi, asen sanakari asenok nem tanela chiyongtsü agütsütsü asoshi, koba renemer bener arua lir, asenok ajaki temoatsü ngutettsü asoshi sarasadema menatadi ni ta tang asen sanakar nem mapang agütsür. Temeim menden, Khrista nung temeimbatem, Tsüngrem o ka angatsüsa asenok nem Tsüngremi maongka tulu agütsü nung, Tsüngrem tenüngsangdi. Mapang tatsüka asenoki Tsüngrem o ka lemsadang asenok ajak temoatsü angutsü. Tsüngrem o taküm o, aser iba ya ochi o. Tsüngrem o ajanga asenok ajak den jembiang ta sarasadema amentsü ayongzüker. Ni Laishiba tukong ana zünger. Luk tapu 15 tukong 2 aser Luk tapu 19 tukong 7. Luk kaket nungi dang 15 nungi 2 aser 19 nung 7. Ni Tsüngrem o yamai azünger. Aser Farisitem aser tezülurtemi nüngnünga shi, iba nisung yagi temenenpurtem agizüker, aser parnok den chiyonger lepsha zünger. Aser Farisitem aser tezülurtemi nüngnünga shi, iba nisung yagi temenenpurtem agizüker aser parnok den chiyonger. Maneni Luk tapu 19 tukong 7. Kodang parnoki ya angu, ajaki nemnemtepa ashi, pa temenenpur ka kidang anentsü yuogo. Kodang parnoki ya angu, ajaki nemnemtepa ashi, pa temenenpur ka kidangi anentsü yuogo. Iba lai ana ya, Luk tapu 15 ya asenoki Yisui Farisitem den, tezülurtem den, yamaji temenenpur ta ajaba parnok den Tsüngrem o lemsadang, Farisi aser tezülurtemi nemnema temenenpurtem den itemji agizüka Yisui parnok den külemi iba ayaorakra ta asüba. Tanabubaji Zakia, Yisu ajuruba aser Zakia kidangi Yisu aodang, yamaji nemnemtepa, nisung ajaki nemnemtepa, temenenpur kidangi anentsü yuogo ta asüba, iba indang ya lir. Anungji, menenpur Khristai agizüker ta asüba onük nung ajemdaker Tsüngrem o tatsüka lemsateptsü. Asenok ajak külemi nokdakdi, sarasademer. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, ne chirtem külemi longjemer, ne taküm o dangi meyipdang, Kibuba taochi agüja. Ne o angatettsü tanalar tangatetba onük nem agüjang. Ni nelar tilatiba ne taküm o jembitsü Kibubai temsa kümdakjang. Yisu tsüngdang taochi meshir, Oba nai kodem longer yamaji dang sang. Amen. Amentsü. Lanua talokba otsü ka bilemteter. Ano ni school-i maodang, iba mapang nungji tanü asüngbo anganguati ta aser yimdakja amtsüksa lem ya. Ta asünung iba mapang nungjibo kecha osang maliji kangburatemi yimdak asüngdang amtsüka lemtsü ni ta yimpiu piuji kenu kena ao ya. Ta asünung ao nung tenüng aja di ya. Ta asünung kenen nungji malia di ya. Ta ser tenüng ajartemji, Ellen yarong, ta ser amtsük agütsür. Idangji bulletin bag ka mali, kecha maliji tanurtem ajak tuli, pei tula nung to agizükli, chili ta ser. Mangu tsürbur nungji kenu kenaji nokdak ka lir ya, onok ishika. Ajak to agütsür, tenüng maliang toji. Ta ser külen, aser iba mapang nungji amtsükji jenjangji luraji. Ta ser tangarji lemer külen, ta süsaji nenok marutem toa, tenüng malirtem toa rong ta ser, aji tanungbaji agütsür senshio. Lia liang metet tangar school lia Aortem tenüng züluba to school nung tesayurtemi agütsüba nung toji ta pai kaji ta sa. Matatsübur ka, mangutsübur ka, ngua pelabaji, tang iba to bilemteta arudang, aji maongka telok ong. Idaki laishiba nungji, menenpur Khristai agizüker. Iba o kisüngjaji, ulura jaji. Menenpur ka Khristai agizüker. Aser idaki tang azüngba lai nungji kodang parnoki yangu ajaki nemnemtepa ashi. Lokti tulu ya kwaji. Ajaki nemnemtepa ashi. Yisu Khrista Zaker kidang ya aobaji ngur külen, aya, lokti kuinak lir ajaki nemnemtepa ashi. Temenenpur kidang iba aoiko. Aser tanabuba nungji, Farisitem aser tezülurtemi nengnenga ashi, iba nisung yagi temenenpur agizüker. Yisu aitsüba. Asenoki kodang temenen ta shidir, tongmelang agi, lipok nungi tenzükba, Tsüngrem nungi pilaba, ta asenoki ashitsü akok, temenen ta asübaji Tsüngrem nungi pilaba, aser ibaji asenok aji meteta lir, Lipok tapu 3 nung kodang Adam aser Eve nati Tsüngremi ashiba manga pila, laishiba nungto, parnok aritok ta shia lir. Lipok tapu 3 tukong 23 nungji, aritok. Temenen ta asübaji Tsüngrem nungi pilaba. Na Tsüngrem nungi aritok ta shia lir. Aser asenoki shirnok temenenpurji shirnok ta süra meimchir ajak kari. Tsüngrem o jagi ashir, Rom tapu 3 tukong 23 nung, kechiaser ajaki temenen mena, aser Tsüngrem sentsüwangshi matong. Temenenpurji shirnok ta asünung, asenok ajak na ni tena lir. Tenüng agi idaki noktaker ni pastorba ta asünung temenenpur ya. Menenpur. Shiba südir sang, pei kidang asang, khuret bala bener, shisa pulu khuret balala bener, kechi tiaka nung lidir temenenpur. Shirnok süra temenenpur. Temenen taji kechi süra, temenenpur atema kechi ta asünung, temenenpur atemaji temerenshiji tasü. Meimchir atema, akümlirtem atema, khuret tulutibaji tasüba. Aser tasüba dakji sendaka aika lir. Temenenpur ta asüdangji Tsüngrem nungi pila aliba ka, Tsüngrem taochi makaba ka, timtem aliba ka. Saka itemji Yisui agizüker ta asür. Samatsübur ka Khristai agizüker. Asenoki Paul taküm otsü nungji reprangra, Paul temenenpur ka, arogo rishi kangshir ka, asenoki otsü nung meteta lir, saka kotak ajangzükba taküm ka asenoki angur. Tongmelang agi Pauli, aser asenok aji metet Paulji pa tashi temetet shisatsü aika lir, ibaji dang masü Paul yabo Tsüngremi tenüngteta Damaska amung nung Paul, Saul, Saul ta ja, Tsüngrem ola angashiba jatepba, aser pa tenyar asütsü jatepba. Iba amaji Tsüngremi jembiba tesüngmangtsü to, saka Paul ila ashi, Rom tapu 7 aser 14 nungji, temenen dang yoka tokba alar ka ama ni nisung ka dang lir. Temenen dang yoka tokba alar ka ama nisung ka dang lir. Temenen dang yoka tokba amai. Aser asenoki kodang Rom tapu 7ji züng yonga lutir, Pauli shia lir. Ni kechi inyaktsü jangrar ibaji ni meinyaker. Kechi tajung aji ni meinyaker, saka kechi tamajung aji ang ni inyaker. Aser ibaji ni masü kü dak aliba temenen ajanga. Anungji ni temenen dang yoktokba ka ama ta Pauli Tsüngremi jatepba taküm ka saka sa, yamaji temenen nung alishi nung raraba indang Pauli shia lir. Pauli sa ashi, 1 Timoti tapu 1 tukong 10, 5 nungbo, menemburtem kümzüktsü asoshi Khrista Yisu alimai aru, iba o tamangtsü aser ajaki agizüktsü tetemsü, aser menemburtem rongnung ajak dang ni tongtiba lir. Menembu rongnung ajak dang ni tongtiba lir. Temenenbu rongnunga ni ajak dang tongtiba. Tetezü ni sa temenentiba ta asüja Paul. Pauli yamaji ashi nung atianu asenok kodaka Pauli angsang, ni temenenbu rongnungja tongtiba ja. Temenentibaji nia, tamajungtibaji nia ta asür Paul. Paula iba alishi nung alidang yamaji pa taküm nung raraba. Asenok ano koshia taküm lia aonangji, tajung inyaktsü meranger, bilemer shisadanger, saka tamajungba ya atsü aor, aiben atsü aor, idangji Pauli tamakok angudang, alangdang, irudang, tamakok angudang, ni temenen rongnung tulutiba ta Pauli ashiba asenoki angur. Item ajakji ajangteter külen Pauli tatembang nung kechi ashi. Tanabuba Timothy tapu 4:7-8 nungbo, ni rara tajungji rarago, ni alizüng tonga asemogo, ni tamangji yogo. Ta nungi ni asoshi temeshiba korang koba Kibuba ochi o bendangba kü nem dang masü saka shiriba jungkai adokba dakji meimer parnok nemja agütsütsü. Yamaji rara tajung rarago asenokji iba lima nung alidang rarar ka ama. Pauli Rom kaket nungbaji, kü mulungjang nung kü taküm nung rara ka lir. Ochiba o temenenba na. Yamaji rara yonga aor Pauli rara tajung rarago. Rara sa saka sa rara tamajung alitsü akok aji. Makokbaji ashiko rara tamajung ta shitsü akok. Saka akoker jaji rara iru. Na tsüngteper ka asünung, azülua tsüngteptsü ko ya, iruragoba. Saka akokji teka metongrang to. Na. Azü agi yimbanger, teka metonger. Tepelaji kodaka, rara tajungji yamaji. Tatem tongtepba. Pauli, menenpur ka, tekümzük anguba indang shia lir. Tang tetenzük nung azüngba lai, Luk tapu 19 nung Zakai indangji asenoki kodang shisadangdir. Zakai indangji kodang asenoki reprangdangdir, paji Zakai pa ali melen sarur tongtiba aser takar ka liasü ta shi. Tetezü temenenpur ka Khrista koda agizük iba otsüji asenoki reprangdangra. Idaki pa temenenpur. Ali melen sarur tongtiba anungji ajaki nemnemtepa shi pa temenenpur kidangi anentsü yoko. Ajaki iba yabo majung. Temenen nisung lokti raksatsür atema alima raksatsür tenüng teta anguba nisung. Zakai liasü ta asenoki idakji angur. Saka kodang Yisu süa aoba angashi, pa ya Yisu ngunüba shisatsü tejangraba ka liasü ta asenoki idaki angur. Aser pai Yisu shiba pa reprangtsü pushi. Temenenpur ajaki majunga ta meteta lir. Asenok kechi jenjang ka nung litir liang, koba jenjang ka nung litir liang. Ajak kar kala, tashimai daki, nungku tena nüburtemi metettsüsa tashimai kar nung atsükra litsü akok. Saka Yisu reprangnüba jaklaji nangdaktsü. Yisu ajurunüba, Yisu akinüba, koba jenjang nung lidir liang kinüken nung asang. Shingai memeteta sa mulungjang nung khuret agi sünga lir, ni ozü ta asübaji. Saka Zakai dak alibaji, Yisu reprangtsü atema. Shiba ta reprangtsü pushi. Kodang Zakai ibaji pushi, pa atema condition kar liasü. Saka pa tartatsü asünung telokti aliba kibai reprangtsü makoki liasü. Aiben asenok taküm nunga, ni kechi sütsü, tartatsü pa personal problem awaji, pa kisüng khuret ako. Ni kechi sütsü, ni ama kechi sütsü. Ni aiben ashir ni lanua, sensaker kibong nungi, pei memetemba nisung ka asünung aiben ka sasa ni condition sasa dok. Nibo meinyaktettsü, nibo mesütettsü, tsüraburi meyaritettsüji, mutettsüji ta asüba aiben ka sasa atsü ta dok. Onok ama kati, ni ama kati, koda ta asübaji, aiben ibaji atsü ta dok liasü. Iba tatsü ibaji asenok ajak lir ya. Asen jenjang, asen takümti bushidang, ni kechi sütsüka pei memeneper ka ta asübaji, ni tartatsü, tashidak keta tokur nung, ya nung ta asübaji, pa personal problem ka Zakia liasü. Aser ibaji dang masü telokti aliba agi tenok tangba aika lir. Aser teloktiji asenok atema mapa tajung inyakdang, yamaji kibong khuret tarutsü ako khuret balala agi noktangba temji liasü. Taratsüji manguteter, mutetidang aya mangurji tedang moktener ali masü, saka Zakai dang Yisuji shibar ni ya ngudang nerja ta ang to. Na? Ochi nungi dang arepranga ni atema tepria, Yisu denji oa agi mejembiyong kala, saka tejangrabaji tongtibang. Yisu ajurunabaji. Anungji kodang reprangdang, Yisu reprangtsü atema lenmang ka lapoktsü aser ibaji, Yisu reprangtsü asoshi mungudong kati atu. Temeim atianutem, kechi agi noktanga lir, kechi agi atsüta lir. Terataba kechi lir. Yisu ajurunera kechi südir sang lenmang kübo sangutsü. Zakai atema mungudong kaji teperi. Tulu tila masü saka mungudong kaji pa atema teperi. Asen idang Yisu ajurutsü jangrara, ne yiptenji teperi, ner kidangji teperi, ner roomji teperi. Koba jenjang ka nung lidir iba nung jagi Yisu ajurutettsü. Yisu ajurutsü lenmang liasü. Kodang yamaji pa azükia do, pai azüklen repranga pa dang ashi, Zakia, yakta lung, kechiaser tanü ni ner kidangi anentsü. Tesüngmangtsü jangratemtsüji aji, na? Zakai ochi nungi mungudong kati tur Yisu reprang. Aya, Yisuji aji. Paibo ochi nungi reprang saka Yisuibo tuita dang ashi, tenüng jana Zakai. Along. Temenentiba, alimelen saru rongnung tongtiba. Menenpur Khristaibo agizüker. Aseni Kibuba dangi dang ora agizüker. Meshiang aser nenok angutsü ta Mati tapu 7 tukong 7 nung ashiba ama yamaji. Kodang Zakai kidangi Yisu aru, Zakai ajak surrender asü. Kü rongsen tesadang ka sensaker nem agütsüdi. Atianu kar dang dang ani yamaji oji mashi bener lir. Asem pezüsa agi ni agütsüdi ta asü. Zakai atema ibaji temelenshiba, tekümtet angubaji liasü. Aser Yisui ashi, tanü iba kidang tekümtet arua lir ibaji teperi. Tanü iba kidang tekümtet lir. Khrista akaba, Khrista aruba, Khrista ajanga tekümtet anguba. Laishiba nung asenoki Yisu Khrista iba lima nung alidang, temenenpur bushiba indangji asenoki, Luk tapu 15 nungji asenoki, tamatokba sen, tamatokba san, aser yamaji tamatokba chir indang agizükba indang asenoki angur. Zütsüra keter nisung 10 tashi aneptsüba Luk tapu 17 nungji asenoki angur. Yamaji Yisui bushia oa, aser dagi Luk tapu 19:10 nungji kechiaser nisung chir samaba bushitsü aser kümzüktsü aru. Samaba pur, timla makartem pushitsü aser aneptsütsü aru. Laishiba nung asenoki aika nung, ne menen tukogo ta asüdang, shirang anepba asenoki Luk tapu 5 nungji tukimra agi aketer ka dang Yisui ashiba nung, ne menen tukogo ta ashi. Idangji taneptsü anguba. La dang ashi ne menen atoker ta temenenpur ka dang, temenentsür ka dang, Luk tapu 7:48 nungji asenoki ashiba ngu. Temenen tanelatem aridoktsüdang shirang anetepba, anepba tokba aika lir. Temeim atianutem, shiba südir sang, Tsüngrem tsüngdang tatok anguba, menenpur, asenok menenpur ta shimaiba agizüktsü Tsüngremi renema lir. Menen, temenen ta asüdangji, Laishiba nung temenen tanela apubatem aika khuret bena aliba asenoki angur. Tashidakja temenen khuret Laishiba nung, na, shisa pulu khuret ajakji asenok nem temeneni benarutsüba. Saka item ajakji atoktsübaji, jungdaktsütsübaji, Yisu ya asenok bushiyonga maodang, Tsüngremi asenok bushiyonga arur. Tang hospital ajak nung room mali ta aser, tazüng mali, shiranger agi sünga li. Or makaji meyipa arur. Saka asen Kibubai asen khuret anepalutsü atema asen kidong arur. Tanela nung asenok tentena lir. Tang ita tetenzük nung, atianu ka iba lima nungi pilaogo. Tain ka tashidak tulu agi atong. Jangratemtsü kaji. Pa dang ya aodang, Pastor ma, jangratema dang lima nung lishia nang liko. Mapa tamajung ajak inyakogo. Temenen ajak nangzüka dang arura, ni bilemtepabo ajak nangzükra, saka ni mebilemtepa kar lira ni atema temenen nangzükjang ta ya. Atianu iba jagi. Temenen dang nangzüka lir, ni menaba nangzüka dang lir. Memetepa kar danga lira nangzükjang. Ni atema temenen nangzükjang ta sü. Ashiba maji lia arudangji, jangratem dang liwaji. Chia jemadang, lokti nung maden, tekülemi ma ajak. Saka taochi ka angubaji, tejangrabaji, sarasadem tejangrabaji. Temenen nangzüka nang arura saka menangzüktepa kar lira, Tsüngrem dang tatok nangzükjang. Ta tembangji jungjunga dang tembanger, renema ogo. Tsüngremi Khristai asenok agizükbaji, asenok temenen alangzükbaji, Tsüngrem tsüngdang asenok kechi tiaka nung lir liaka takok angur. Tsüngrem taochi ngurbo meshirangtsü tem mali, sensak tia majurutsü tem mali, saka asenoki ken kaket nung 3:83 nung asenoki Khrista ajak ta asenoki ken ka angur. 3:83 nung idaki asenok ajak atema iba ya ni tazüng dang azüngtsü, kar azüngtsü. Ken ni kibong kati tudang, kibongji sensak tia nung liasü, saka pela liasü, ne mulung alemba kechi ta asünung. Ni amitsür dang asüngdang lai langzü Khrista ajak. Kibong kati sensak tia nung liasü, saka pela liasü, Tsüngrem tsüngdang tatok anguba tepela jaji. Kechi tia nung lidir liakasa tepela angu. Ano ni yipten tsüngdang ni nokdak tanur ka shiranga ali, pa tasür liasü, pa tepela nung angu, pa tanela pila aodang ashi, Khrista ajak. Menenpur Khrista agizükba taochi ibaji. Temeshipur ka alener misem anasa ni angu, pa ka pai kecha metsübu, pa tashi indang ni asüngdang, pai kotak len repranger langzü Khrista ajak. Kechi tia ka nung aruti aruka, Khrista tsüngdang taochi angubaji, item ajakji metsübua ajuruteter. Menenpur Khrista agizüker. Ano khuret, asen shisa pulu, alangzüktsü, asen taochi agütsütsü, Khrista iba taochi agütsü, Tsüngremi asenok ajak moajang. Tsüngrem o tajungi yangi mena lira ajak ayongzük nung asen sanüker dang kanga dang pelar. Tsüngremi ne taküm aser kibong maneni amshiangma. Asenok joko tatembangtiba sentong-i arogo, nisung pezü atenba ken ka atentsü iba sülenji sarasademerbo iba tekülem tembangtsü. Anungji mapang lapoktsür. Sarasademdi. Temeim kodaker Tsüngrem, ne tenüng kanga dang asanger. Tebur tajung niyongdang na külemi arudaktsü, ne o nungi teratet aser ne temeshi lai o tulu onok nem angana agütsü onok temoatsü ngudaktsüba asoshi, ne tenüng kanga dang asanger. Item temoatsütem ya bener Kibuba onok tang alima dangi ayazüka odi, na tatenba teyari leniba onok ajak den tenang, tanaben onok ajaki külemi, na tekülem kidang ya aruba, na mekülem tashi, nai onok ajak nem arishi anogo moaja, nai onok amangba purtem ajak len aniang ta sarasademer, nai koma mulunger yamajisa. Amen.